Tehilim 9. Yo te daré gracias a ti, oh Yahweh, con todo mi corazón. Contaré sobre todas tus obras maravillosas. Estaré gozoso y me alegraré en ti. Cantaré exaltaciones a tu Kadoshem. Cuando mis enemigos sean vueltos, ellos estarán débiles y perecerán en tu presencia. Porque tú has mantenido mi causa y mi derecho. Porque tú te sientas en el trono que juzga justicia. Reprendiste a las naciones, destruiste al perverso, borraste sus nombres para siempre, aún por siempre y para siempre. Las espadas del enemigo han fracasado totalmente. Tú destruiste ciudades, su memorial está destruido. Pero Yahweh permanece para siempre. Él ha preparado su trono para el juicio. Él juzgará al mundo en justicia. Él juzgará a las naciones en rectitud. Yahweh es refugio para el pobre, una ayuda oportuna en la aflicción. Y aquellos que comen, que conocen tu nombre, esperen confianza en ti, oh Yahweh, no nos has fallado a los que te buscan diligentemente. Canten Halel, exaltaciones a Yahweh, el que vive en Sion. Proclamen sus obras entre las naciones, porque el vengador de sangre se acuerda de ellos. Él no ha olvidado la súplica del pobre. Ten misericordia de mí, Yahweh. Mira cómo sufro a causa de mis enemigos. Tú que me levantas de las puertas de la muerte, para que pueda proclamar todas tus exaltaciones a las puertas de la hija de Sion y regocijarme en esta tu salvación. Los goyim, los extranjeros, están atrapados en la destrucción que planearon. En la trampa que escondieron quedó prendido su pie. Yahweh se dio a conocer como el ejecutando juicio. Los pecadores están entrampados en la obra de sus manos. Que los pecadores sean llevados al Sheol, al sepulcro, aún todas las naciones que se olvidan del Ser Supremo, porque el pobre no siempre será olvidado, la ayuda del necesitado no perecerá para siempre. Levántate, oh Yahweh, no permitas que el hombre prevalezca. Sean los goyim, los extranjeros, juzgados en tu presencia. Nombra, oh Yahweh, un legislador sobre todos ellos. Deja que los goyim, los extranjeros, sepan que son solo hombres.